Республикӑра кӑҫал 26 ача чӳречерен тухса ӳкнӗ. Вӗсенчен иккӗшӗ йывӑр суранӗсене пула вырӑнтах пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Виҫӗ ҫул каялла кӑна ачасемпе ҫыхӑннӑ инкексен шучӗ икӗ хут сахалрах пулнӑ. Виҫӗ ҫулхи ачан пӗҫҫи тата аяк пӗрчисем хуҫӑлнӑ. Ӑна республикӑри ача-пӑча клиника больницинче операци тунӑ. Ун сывлӑхӗшӗн халӗ нимӗнле хӑрушлӑх та ҫук, теҫҫӗ тухтӑрсем. Ачана ларма ирӗк параҫҫӗ, вырӑн ҫинчен тӑма та хӑтланать. Инкек килтех пулнӑ. Амӑшӗ лавккана тухнӑ вӑхӑтра ачине хӗрӗпе хӑварнӑ. Лешӗ асӑрхаса ҫитерейменнипе арҫын ача пиллӗкмӗш хутри чӳречерен тухса ӳкнӗ. Ҫакнашкаллисенчен ытларахӑшӗ ӗмӗрлӗхех сусӑр юлаҫҫӗ. Ҫӳлти хутра пурӑнатӑр пулсассӑн, хваттерте ача-пӑча чупсассӑн хӑрушсӑрлӑх йӗрки пирки нихӑҫан та ан манӑр. Ача яланах аслисен куҫӗ умӗнче пулмалла. Вӑл чӳрече янаххи ҫине хӑпарса каясран ун ҫумӗнчи сӗтел-пукана аякра тытмалла. Унпа пӗрлех чӳречене ятарлӑ ҫӑрапа питӗрмелле. Вӑл ҫук пулсассӑн инкекрен чӳрече аврине кӑларса илни пулӑшӗ. Чӳрече уҫӑ, анчах та ача тухса ӳкеймест. Ачасем инкеке чылай чухне ашшӗ-амӑшӗн тимсӗрлӗхне пула лекеҫҫӗ. Аслисем вӗсен аталану уйрӑмлӑхӗсене шута илмеҫҫӗ. Сӑмахран, пӗчӗк ачана сасӑ вӑйне вӑл хӑш енчен илтӗннине уйӑрса илме йывӑр. Ҫавӑнпа та вӑл ҫывхаракан машина асӑрхамасан та пултарать. Ҫиччӗ тултарман ача ҫитӗннӗ ҫынпа танлаштарсан тавралӑха 25% чухлӗ сахалрах курать. Ҫакна водительсен те шута илмелле. Кӑҫал кашни кун, кашни кун вунпилӗк, вунтӑватӑ ача травмӑсемпе пирӗн пата больница килеҫҫӗ. Велосипедпа травмӑсем пулаҫҫӗ. Кӑҫал питӗ нумай ача пирӗн больницӑна лекет. Батутпа вылянӑ чухне алли-урисене хуҫаҫҫӗ, пуҫӗпе ҫапӑнаҫҫӗ. Ҫулла травматологсемшӗн уйрӑмах хӗрӳ тапхӑр. Ача-пӑча кану лагерӗсемпе ялсенчен хулана таврӑнать. Урамра, паллах, хӑрушсӑрлӑх йӗркисем пирки манать. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне ачасем больницӑра мар, парта хушшинче кӗтсе илесси ашшӗ-амӑшӗнчен нумай килет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Надежда Андреева, Виктор Степанов.